Litfuba lalisebentisa Zakhariya angumphristi ethempelini, ngoba liBhayibheli lisitjela kutsi wahamba wayawukwenta inkonzo yebuphristi kulelo langa noma kulawo malanga ingilosi yeNkhosi yabonakala kuye enta inkonzo yakhe. Ungadzinwa kwenta umsebenti uNkulunkulu lakunikete wona. Ungadzinwa kwenta sipho, kufeza sipho uNkulunkulu lasibeke kuwe. Leso sipho silitibuko lakho lekuhlangana naNkulunkulu. Kube Zakhariya bekahleti ekhaya, ngabe walahlekelwa setsembiso lesikhulu kakhulu. Kunetetsembiso letikuphunyukako ngesikhatsi ugocota tandla, uti-withdrawa ekwenteni loko uNkulunkulu afuna kutsi umentele kona. Sinkwa sakavuka udle, ngicela sisithole encwadzini yaLuka sahluko 3, sicale kuvesi 21. Kwatsi nasebabhajatiswe bonke, kwase kubhajatiswa naJesu. Watsi asathandaza, kwavuleka lizulu. Moya loNgcwele wehlela kuye afana nelituba. Kwevakala livi liphuma ezulwini litsi, wena uyindvodzana yami letsandzekako, ngitfokotile ngawe. Eyi, kwangatsi ungatibuta sihlobo sami, kumbe bantfu labanye bakhulumile bayakhuluma ngawe, kumbe labanye bakhuluma kujabha kwabo ngawe, kepha kungakukhubi. Kumele ekugcineni kwako konke kube nguNkulunkulu lokhuluma kutsi yena utsini ngawe. Kungenteka labanye bantfu bakubone ngathi udvwalile, kungakuhluphi. Cabanga kakhulu ngekutsi uNkulunkulu utsini ngawe. Lokwamjabulisa Jesu ngetulu kwako konke kwaba kuva liphimbo laBabe lithi, lo yindvodzana yami, lo uyatsandzeka, lo ngitfokotile ngaye. Ngicela sinakeke kutsi uNkulunkulu ukhuluma uvula umlomo. Yini leyavula umlomo waNkulunkulu ngaJesu? Kwaba yintfobeko. Ngoba lo verse 21 uthi kwatsi nasebabhajatiswe bonke. Kusho kutsi intfobeko yaJesu siyibona ngekuthi abambe layini njengemuntu losoni, ngoba umbhabhatiso waJohane bekukubhabhatisa abantu labaphendvukako. Jesu azange kumhluphe kutsi naye abalwe njengemuntu lophendvukako, ngoba abantu bebangamati kahle. Walibamba layini, wangalinaki lihlazo. Futhi Jesu uchamuka ekugcineni kwabo bonke. Lona bekufanele Johane athi makachamuka bakhweshise bonke, uchamuka ekugcineni sebaphelile. Lona lekumele Johane athi ucwilisa umuntu, athi machamuka amjikijele lapha athi hey khwesha wena nayi inkosi yami, kepha uchamuka ekugcineni. Abasekho sebabhajatisiwe bonke, kwangikhani ichamuka inkosi. Ngiko uNkulunkulu uthi lo yindvodzana yami, maye ngiyatfokota ngayo, ngiyatfokota ngendlela letitfoba ngayo. Yebo, buchawe bethu bungaba khona kumbe mabasibona basiva sithandaza. Buchawe bethu labanye bangabuthola ekushumayeleni kwethu, kepha kwangazuthi uNkulunkulu angabona buchawe bethu ngekutitfoba kwethu. Nayi ingcenye lengicela kugcina ngayo. LiBhayibheli lisitshela kutsi asathandaza kwavuleka lizulu. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi awukabhalwa lo mthandazo ukuthi bewuthini, ngabe sesife kuwuthandaza kuze kutewuvuleka lizulu. Kepha lengigcina ngako ukuthi wonke umthandazo kunetintfo lotivulako. Ungayekeli kuthandaza. Mawuyekele kuthandaza kusho ukuthi kunetintfo letivalekile siphelane. Thandaza ngoba umthandazo kunetintfo lotivulako. Amen.